postacią na wskroś tragiczną. Najtrudniejszego dokonał wyboru między obozem dla nieprawomyślnych a honorami i łaską dworu. Obeznanemu w snach filozofów trudno jest mówić gwarom kaprali i nosić mundur, ale po trochu, co tylko można, trzeba ocalić. Inni odeszli, łatwa decyzja, zwłaszcza że nikt ich o nią nie pytał. Lecz trudno, tego wymaga ojczyzna, rzecz niepodzielna i jednolita. Ja wiem, ja także z wami marzyłem, dałem się ponieść bliskim mirażom. Lecz tylko siłą zwalczmy siłę i zadepczemy groby, gdy każą. Nikt mi kartą praw nie wybija, gdy chce mam prawo piętnować Żyda. Żołnierz jest po to, aby zabijać, nawet gdy rozkaz sam sobie wyda. Nie będzie pisał oszczerczych bredni, drańce Helsinki bierze za Jałtę. Bój o pryncypia, mój chleb powszedni, bez wahań zmienię pióro na pałkę. Niech nikt krwią cudzą, rąk mi nie kala, ciebie nie takie znają ofiary. Nigdy kto chciał już pomniki zwalać, winny nie ujdzie w tym kraju kary. Wypiszemy wszystkim na skórze prawo człowieka i obywatela, prawo do pracy, miejsce przy murze i syny na twarz, bo to nieco strzela. A kiedy wszystko do ładu wróci, w szafach należne miejsce mundurom, snów filozofów młodzież się uczy, a rękę zmienia